Dolamara Hithi along ke ongdum karbi piatum han kachajor ko anakisum chitong na. Pinpur dami muniratum akaya long ke do ke thak kat mate ke chongdata boha anke adiman ke dorep. Athe arwe arni kachiti bin anke do. Lapen dorep sitame letum thek ponlong. Sitame non isi kamang hume me adima bangke. Dolamara Hithi along karbi piatum lohan kachajor arnisi ke dodun adim anta ning in samji nawe. Lapen doat hayawe amek thang karbi ang long along anta arni arwe charsi lumpensi theng lohan kachajor nan. Mek thang asumar achorpen chenglok hem isi anta ane om ke choji mate osumar tokbor kechali jiaphan kisung pik ang bongsi rat atum ki ongdung akarbi pidum chetong nang lo nasilbang so puthak kachipajok jiaphan si hithiani lohan kachojorun jiaphan si kai ketame chisigding sido labang solong hithiani han kachojorun jiadim satame kangi dun wong nang jia thaim tame awe atheke ahem ke do bonta me Asarnung bang kabide bang supena jo karbi pi maratum pe na la ke sung che tong nang lo la nang tum ke thek long la ke hithiarni anutin satame hithielong lohan ka chordon atum iglo lasin non rana tum pen karbiang long autonomous council ka charia bang phu cm dr turam rong hang pen ko pc ke rap thetan do jima lasi kai ke tame towar chu lang ding lo pusi rat pen sanchon che tham po nanti labang so buta ke cheng pen ke jut lang pon sana news desk report or India 24/7 news.